أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فالحكماء كما نقول كالعادة c'est la connexion، الاتصال كان ضعيفا، okay، لذلك فالأمور يعني خارجة عن السيطرة، الله غالب. okay الحكماء، bon، إذا بعد الطلب الكبير أرسلت لي هذه الحالة الطبية cas clinique en endocrinologie. okay، راسلتوني في بزاف، donc ان شاء الله تعالى سوف اقوم ب او سوف نقوم مع بعضنا البعض بفهم هذا ال cas clinique اللي هي en endocrinologie، متفاهمين، في علم الغدد الصماء. okay، ان شاء الله نحاول نفهمها بطريقة، كيف نقول، بطريقة كيف نقول عقلانية أو بطريقة تحليلية بإذن الله تعالى. إذا فحاولوا أنه في الأخير حاولوا تطرحوا quelques questions. إذا فلنبدأ على بركة الله. أول حاجة الحكماء، هل الصوت واضح؟ هل الصوت واضح أم لا؟ j'espère que الصوت يكون واضحا. okay، هل الصوت واضح أم لا؟ okay. إذا فلنبدأ على بركة الله. j'espère que الصوت ماهوش يجي discontinu، ماهوش متقطع. هل الصوت متقطع ولا لا؟ okay، هل الصوت okay، très bien، مش متقطع، الحمد لله. اذا فلنبدا على بركة الله. bon، سبب وضعي لهذه الصورة هي صوره كاتبه انجليزية جين اوستن، اللي يعرفها. bon، c'est une écrivaine او كاتبه مشهورة. okay، ممتاز ممتاز. اذا نعم نعم، تمام. اذا الحمد لله، اذا الصوت واضح. اذا ال cas clinique هذه c'est un cas clinique. Donc, on va découvrir ensemble c'est quoi le thème كيف نقول بطريقة تحليلية وبطريقة en fait كل حاجة نحاولوا نحللوها. okay، ونقرا ما بين السطور. اول حاجة حبيت ندير لكم une petite révision sur la surrénale، la glande surrénale، الغدة الكظريه، هي غده متواجدة فوق الكلية، متفاهمين، تتكون من طبقتين او من deux zones. voilà، la zone ou bien le cortex، المنطقة القشريه، والمنطقة la médullaire، المنطقة المركزية، متفاهمين. كاين فرق ما بيناتهم هاد les deux zones. هادية la zone périphérique تنقسم الى ثلاث، بدورها الى ثلاث مناطق، اللي هي la zone glomérulée. okay، je vais vous montrer tout de suite. Voilà, فيها la cortico-surrénale et la médullo-surrénale. La cortico-surrénale ou bien المنطقة القشرية، donc قشرة الغدة الكظرية، فيها trois zones. La zone donc de la partie externe vers la partie interne, on a la zone glomérulée, ok, la zone glomérulée, des glomérules, ok, يشبهوا les glomérules du rein. donc نديرو يشبهوا، donc بما انهم يشبهوا les glomérules du rein، donc رايحين يفرزونا beaucoup plus en fait les minéralocorticoïdes. Le chef de file des minéralocorticoïdes, c'est l'aldostérone، متفاهمين. وشفاو لي l'aldostérone واش يدير في le système rénine angiotensine aldostérone. L'aldostérone يؤثر على le tube contourné distal في le rein، متفاهمين، plus le tube collecteur، le canal collecteur ولا le tube collecteur في la partie initiale ديالو، يؤدي الى اعاده امتصاص الصوديوم، okay، ال Na+، متفاهمين، ويتخلص من ال K+ ويتخلص من ال H+. تبعوا معايا مليح باش تشوفوا ال cas clinique هذه، متفاهمين. voilà، très bien. La partie deuxième, c'est la zone fasciculée glucocorticoïde. Le chef de file, c'est le cortisone. Et finalement, les androgènes, donc la zone réticulée. Très bien. Donc, c'est toujours, voilà, c'est la zone glomérulée, les glomérules, le rein. La zone fasciculée, c'est comme المكتبة, donc en fascicule, متفاهمين. Et finalement, la zone donc réticulée, كشغل الخيطية. Très bien. Bon, ال cas clinique واش تقول؟ Bon, Myriam, donc c'est une femme, معليش، donc on va concentrer step by step. Âgée de 28 ans، في عمرها 28 سنة. Bon, 28 سنة, bon, une femme, bon, beaucoup plus نخافوا les maladies auto-immunes, متفاهمين؟ بصح تبعوا معايا مليح. شوفوا واش قال لكم: infirmière au service de pneumophtisiologie. علاش؟ En fait, ils ont précisé هاد détail. C'est une infirmière. وعلى بالكم personnel de santé حنايا, que ce soit des médecins ou bien الناس اللي يخدموا في المجال الصحي، ديما en contact avec les patients. وين service de pneumophtisiologie. ديروا في بالكم بلي رانا الجزائر, nous sommes ou bien l'Algérie représente une zone d'endémie، منطقة وبائية، la tuberculose، متفاهمين؟ Très bien. La tuberculose, اسمعوا معايا مليح، وزاد قالت لكم pneumophtisiologie. Donc la pathologie qui est كيف نقول la plus contagieuse au sein du service de pneumophtisiologie, c'est la tuberculose. كاينه نقطه فقط، ديروا في بالكم باللي le mot phtisio, phtisio، تبعوا معايا مليح، phtisio, la phtisio, phtisie, surtout phtise, c'est la tuberculose pulmonaire. باش تقولوا لي برك الحكيمه لها phtisio. Voilà, donc c'est comme une information زايده عليكم. C'est pneumophtisio, c'est beaucoup plus, c'est la tuberculose. Voilà, donc c'est à part نقطه. Donc si, tuberculose pulmonaire, hein, pour préciser. Célibataire, c'est-à-dire ماهيش mariée, admise, متفاهمين؟ Donc infirmière au service de pneumophtisio، ديروا في بالكم la pathologie la plus contagieuse au sein du service de pneumophtisio, c'est la tuberculose. Et en tant que en fait, c'est une infirmière، وش معناتها؟ هي عباره عن ممرضه، donc le contact ديما تنحي، donc الممرض ولا الطبيب ولا دائما في le service تاع la pneumophtisio. علاه ما يحبوش beaucoup plus في l'internat ولا ما يحبوش يخيروا ال pneumo et cetera؟ Parce que vraiment, c'est un service كون ان شاء الله يديروا ان شاء الله en fait le stage، ماشي في هذا ان شاء الله، ربي ان شاء الله يهز علينا الوباء، دي تلقاو باللي vraiment يقولوا لكم مش ما راناش في الوباء، ما كناش في الوباء، بصح كانوا لازمنا نجيبوا معانا en fait les bavettes ولا تطلبوا demandيوهم من le service، متفاهمين؟ Parce que des fois donc معمر ب les cas تاع la tuberculose، تلقاوه معمر ب les cas تاع la tuberculose. Voilà. Admise au service de maladies infectieuses. Voilà, service de maladies infectieuses, كاين un service تاع pneumo، كاين service pour les maladies infectieuses. تلقاوه في CHU. OK، ال pneumo تلقاوه الفوق مع la cardio، وال maladies infectieuses تلقاوه قدام l'hémato. Très bien. Pour un tableau de toxi-infection alimentaire، شوفوا معايا مليح، toxi-infection alimentaire évoluant depuis 15 jours. شوفوا شوفوا كيفاش يلعبوا لكم. Toxi-infection معناتها تسمم غذائي عنده évoluant depuis 15 jours et ne شوفوا معايا مليح، et ne répondant، تبعوا معايا مليح، pas au traitement antibiotique, c'est-à-dire malgré le traitement antibiotique. واش معناتها؟ معناتها يعني هاد l'antibiotique مش ياثر لنا على agent، مثلا اذا ياثر على streptocoque ولا je sais pas, staphylocoque ولا، donc ديروا في بالكم باللي Mycobacterium tuberculosis, c'est une bactérie اللي لازم لها une association، متفاهمين؟ Que ce soit tri ولا en fait لازم لها une association des antibiotiques, donc مش قاعد يفيد فيها, c'est-à-dire que les antibiotiques مش قاعدين يفيدوا. تبعوا معايا. À sa réception chez nous، يعني voilà في تاع maladie infectieuse, la patiente est asthénique. تبعوا معايا مليح هاد les mots، حطوا تحتهم خط، OK؟ اني نعت لكم وديروا تحتهم خط. Bon, asthénique عيانه، avec une pâleur cutanéo-muqueuse. Donc l'asthénie, une pâleur cutanéo-muqueuse, هناك شحوب في اللون ديالها. Un pli cutané de déshydratation. Bon, تبعوا معايا مليح. Un pli cutané de déshydratation. خلي بالكم، pli cutané de déshydratation, surtout c'est externe, hein, donc déshydratation extracellulaire, voilà. Déshydratation et des douleurs abdominales. Donc, نشوفوا les douleurs abdominales علاه. La tension artérielle est 80-50 mm de mercure. واش معناتها؟ راهي hypotension. كتبوا قدامها hypotension. ديروا لي خط تحت l'asthénie وتحت l'hypotension. متفاهمين؟ Bon, la déshydratation peut-être بسبب la diarrhée بزاف، فهمتولي؟ متفاهمين؟ Donc نشوفوا وعلاش تانيك. Et voilà. Bon, la fréquence cardiaque, 90 battements par minute, normal. La fréquence cardiaque 90 normale, la fréquence cardiaque تاع القلب normale 90 ضربه في الدقيقه عادي. خي على بالكم من 60 ل 100 normal. كي يعود inférieur à 60, c'est une bradycardie. كي يعود supérieur à 100, c'est une tachycardie. Un abdomen sans préparation, l'ASP, montre des calcifications. شوفوا شوفوا, très très important. شوفوا, calcification sur l'aire au-dessus des deux reins. La surrénale وين جايه في رايكم؟ Donc قال لكم باللي لقينا في la radio, et je vais vous montrer la radio. Voilà. Bon, j'ai cherché un radio اللي يشبه, donc c'est un abdomen sans préparation. قال لكم باللي لقينا des calcifications, voilà, au-dessus des deux reins. Et quand on dit calcification, ديروا في بالكم باللي الحكماء la calcification, quand on dit calcification, généralement la calcification, c'est la traduction d'une inflammation chronique, parce que l'inflammation chronique, donc il sera la fibrose, et après la fibrose il sera une calcification, c'est, comment dirais-je, تراكم الكالسيوم، تراكم هاد الشوارد هذه, OK, تؤدي الى la calcification. شفتوا à peu près? Donc حاولت نحوسكم على التصويره اللي تشبه، متفاهمين؟ Un abdomen sans préparation montre des calcifications sur l'aire وين موجود؟ اللي يعرف l'anatomie، خي ديما نقول لكم la médecine, c'est des images, au-dessus des deux reins. وشنو هو les deux organes qui sont situés au-dessus des deux reins? C'est les surrénales. Par ailleurs sans anomalie, حاجه اخرى ما كان والو الحمد لله. De même que l'échographie abdominale, OK, يعني حتى في l'échographie abdominale, donc كي درناها لها لقينا كاين des calcifications au-dessus des deux reins. Très bien. Bon, le bilan biologique retrouve une TSH, OK, à 0,42 unités internationales par litre. Les normes, c'est 0,44. متفاهمين؟ Donc c'est normal. Donc la TSH معناتها الهرمون الذي تفرزه الغدة النخامية راهو normal، ما هو طالع ما هو هابط، متفاهمين؟ راهو في les normes ديالو. Bon, une kaliémie à 5,3 milliéquivalents par litre. Non, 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 non. شوفوا معايا مليح. La kaliémie de 3,5 à 5. هزوها هزوا هاد les valeurs, 3,5 à 5, c'est normal. واش راكم تلاحظوا؟ على بالكم قلت لكم, et j'ai déjà dit ça, cette information, يعني ديما chaque cours يعني je précise les informations ou même les valeurs. ديما la kaliémie، ديروا في بالكم la kaliémie، شوفوا كي تطلع بفاصله donc لازمنا نديروا لها ألف حساب، متفاهمين؟ كي تعود, je sais, par exemple, كي تعود 5 ماشي كيما تعود 5.1، متفاهمين؟ Alors هي c'est 5.3، متفاهمين؟ Très bien, voilà. Une kaliémie à 5,3 milliéquivalents par litre, donc 5,3. حنا les normes شحال؟ De 3,5 à 5. Est-ce que 5 راهي كبيرة؟ Donc واش نقولوا؟ Hyperkaliémie. حطوا قدامها hyperkaliémie. Très bien. Une natrémie à 132 milliéquivalents par litre. Donc la normale تاع la natrémie 135 حتى 145, 135 jusqu'à 145 milliéquivalents par litre. واش راكم تلاحظوا؟ Il y a une hyponatrémie. Voilà, hyponatrémie. Et quand on dit hyponatrémie, واش رايكم؟ كاينه hyperkaliémie, hyponatrémie. L'hyponatrémie هي اللي دارت لنا، على بالكم بلي الصوديوم هو اللي يدير la tension. شوفوا هذا هو، هذه هي l'explication biologique. Voilà. Et une glycémie à 0,65 grammes par litre. ديروا في بالكم بلي هابطه شويه، خي la normale من 0,70 حتى الواحد يعني ك intervalle. Donc كاينه une hypoglycémie légère. Ok. Très bien. Quel est le diagnostic à évoquer en premier lieu? واش لقينا؟ C'est une femme, infirmière au service de pneumophysio, donc الحوايج اللي تقيسها قادره تقيسها. Donc c'est surtout, surtout, surtout la tuberculose. En tant que l'Algérie représente une zone d'endémie, OK, منطقه وبائيه تاع tuberculose, donc نخمو surtout في la tuberculose. Célibataire, voilà, ما يهمنيش انا في la est-ce que célibataire ou non. Admise au service de maladies infectieuses pour un tableau. Donc قلنا نروحو نشوفوا les symptômes، متفاهمين؟ نروحو نشوفوا les symptômes. L'asthénie, très bien. Voilà, déshydratation, tension, surtout, surtout ركزوا لي على l'asthénie, la tension artérielle قدا 80 و 50, OK, donc hypotension artérielle, متفاهمين؟ Des calcifications à l'abdomen sans préparation, كاينين des calcifications des deux reins. يخي la voix claire الحكماء؟ La voix تاعي راكم تسمعوا clairement? جاوبوني في les commentaires. Est-ce que la voix ديالي راهو claire? Ok. Les calcifications, donc, et j'ai mentionné قلت لكم باللي l'inflammation chronique donc تؤدي مع الوقت الى la calcification، ترسب هذيك كيف نقول ترسب الكالسيوم، donc اللي يديروا لنا شغل حجر، متفاهمين؟ Ça, c'est l'inflammation chronique, voilà. Le bilan biologique، لقينا باللي الغده الدرقيه تاعها الحمد لله، ok، يعني ما راهيش, comment dirais-je، هما واش حابين يقولوا لكم؟ TSH راهو normal، سما ما كاينش hyperthyroïdie، متفاهمين؟ Kaliémie كاينه hyperkaliémie, hyponatrémie, hypoglycémie légère. Très bien. Quel est le diagnostic à évoquer en premier lieu? Est-ce que A, insuffisance surrénale aiguë? Est-ce que B, occlusion intestinale? Est-ce que C, thyrotoxicose aiguë? Est-ce que D, amibiase intestinale? Est-ce que E, ulcère gastrique? Alors, bon, نبدا لكم انايا باللي اللي ماهمش occlusion intestinale. Est-ce que في l'occlusion intestinale comme قريتوه في la quatrième année، قريتو l'occlusion intestinale، يخي يقول لكم كاين des niveaux hydroaériques, ok, que ce soit O en fait plus large que O ولا O en fait يعني جايين بالطول ولا، فهمتوني؟ Donc très bien، فهمتوني كيفاش؟ Donc في l'ASP قال لك، donc قال لك فقط او mentionné، قال لك l'air au-dessus des deux reins راهو كاين des calcifications, par ailleurs sans anomalie. ما قال لك ما كاين des niveaux hydroaériques، ما قال لك كاين pneumopéritoine، ما والو والو والو. Pneumopéritoine نخافو par exemple perforation d'un ulcère gastrique ولا. Donc je vais, voilà, je vais, comment dirais-je, je vais éliminer l'occlusion intestinale. C, thyrotoxicose aiguë. شو معناتها thyrotoxicose aiguë? J'ai mis, en fait, pardon, j'ai mis le cours تاع maladie de Basedow لكن شفيتو thyrotoxicose. Thyrotoxicose واش تلقاو فيه؟ Donc c'est l'hyperthyroïdie, et quand il y a une hyperthyroïdie واش نلقاو؟ نلقاو TSH هابط ولا طالع؟ يا اخي نلقاوه هابط. علاش؟ Par feedback négatif, ok. Donc والعكس في l'hypothyroïdie نلقاو la TSH طالع و les T4, T3, T4 bien sûr نلقاوهم هابطين. هنا TSH لقيناه normal, ok. Normalement في la thyrotoxicose نلقاوه هابط، donc نزيدو نحيو C. Amibiase intestinale, bon، علاه زعما دار لكم la proposition هذه؟ Parce que قال لكم باللي un tableau de toxi-infection alimentaire معناتها diarrhée, ok, etc. Donc évoluant depuis 15 jours et ne répond pas au traitement antibiotique. بصح ما قالكش لكن l'amibiase intestinale، يقول لك باللي des selles glairo-sanglantes, ok. لازم يدير لك هاد la notion, donc ما عندناش la notion هاديه في المعطيات، donc c'est pas la peine, je vais éliminer aussi amibiase intestinale. Ulcère gastrique, l'ulcère gastrique, c'est rien à voir، ما عنده حتى معنى l'ulcère gastrique, parce que هنا زعما اللي دار لكم ulcère gastrique على en fait les douleurs abdominales، متفاهمين؟ Donc c'est rien à voir، ما عندنا حتى عرض من الاعراض تاع l'ulcère gastrique. نروحوا l'insuffisance، يبقى لنا l'insuffisance surrénale aiguë. C'est surtout donc كاينه une hypotension parce que les surrénales, et j'ai dit ça. Donc tout de suite نشوفوا les explications, ok. La surrénale, bon, عندي comment dirais-je, voilà, les surrénales واش يديروا لنا؟ Les surrénales، متفاهمين؟ يديروا قلنا l'aldostérone par le système angiotensine aldostérone, le système donc رايح يطلع la tension. كيف يطلع la tension في la normale؟ يؤدي الى امتصاص ال Na plus، الصوديوم، والتخلص من ال K plus وال H plus، متفاهمين؟ Donc في la normale donc تصرا hypernatrémie، وهذيك هي la natrémie، هذيك هي التي يعني مش hypernatrémie pathologique وانما physiologique، التي تؤدي الى الحفاظ على هذيك، يزيد في la volémie بطبيعه الحال، ومما يؤدي الى انه la tension تكون ممتازه. Donc les surrénales ديالو راهم يسميوها, voilà, je vais vous montrer la maladie, voilà, la tuberculose des glandes surrénales، متفاهمين؟ وش يصرى لها؟ Voilà، وش يصرى la glande surrénale? Donc voilà. ال granulome هذيك, OK, يصرالو nécrose et de la fibrose. و la fibrose, يصرالو des calcifications. Voilà. Les glandes surrénales s'atrophient. Quand on dit donc s'atrophie, معناتها تتقلص وتعود غير وظيفية. Et quand on dit غير وظيفية, خاصة يتقاسلنا la zone, يعني la corticosurrénale هي اللي تتقاس. Quand on dit la corticosurrénale, c'est-à-dire l'aldostérone, le chef de file des minéralocorticoïdes, aussi que le cortisol. متفاهمين؟ Donc هادو ما في زوج. L'aldostérone قلنا يدخل ال Na+ ويخرج لنا ال K+. OK, ديروا ال mécanisme العكسيه. نروحوا لل cortisol. ال cortisol, c'est une hormone hyperglycémiante, donc يعود هو ما كانش تهبط السكر. Voilà, نروحوا نشوفوا donc insuffisance surrénale aiguë, quelle est? قلنا كيفاش انا يعني par élimination لقينا بلي l'insuffisance surrénale aiguë, c'est surtout كيفاش اكتشفناه؟ قلنا بلي درنا l'asthénie. علاش؟ Parce que la tension هابطه, متفاهمين؟ Surtout la tension هنايا, c'est hypotension orthostatique, surtout في la maladie d'Addison. OK, c'est une maladie d'Addison, l'insuffisance surrénale primaire. Et quand on dit maladie d'Addison, maladie معناتها اللي تقيس les surrénales, يعني مركزها انه كاينه une atrophie او ضمور للغده الكظريه. Très bien. Bon, on a trouvé une hyperkaliémie, hyponatrémie. علاش؟ Parce que l'aldostérone ما كانش, l'aldostérone اللي كان يحافظ على la natrémie, donc تنقص la natrémie ويزيد ال potassium. Très bien. Glycémie, cortisol, donc راح ما كانش la cortisol, donc راح تصرا une hypoglycémie. كاينه حاجه فقط حكماء, ديروا في بالكم ال cortisol كيفاش c'est une hormone hyperglycémiante? يقوم بالتاثير على الانسجه, OK, اللي تكون non glucodépendante, بمعنى يروح يخلي الانسجه glucodépendantes كيما الدماغ, OK, خاصه الدماغ او le cerveau اللي كيف نقول يستهلك كميه كبيره من الجلوكوز, يروح, comment dirais-je, يخلي le glucose يدخلو باش ي consommer, متفاهمين؟ Très bien. Voilà, ça c'est la glycémie, c'est كيفاش ال mécanisme فقط كيفاه يدير, ماشي كيما le glucagon, متفاهمين؟ ال glucagon يروح للانسجه كاع, alors que le cortisol يروح خاصه للانسجه التي اسمها glucodépendante. Alors c'est ça. Donc quel est le diagnostic à évoquer? نروحو نشوفوا ال corrigé type, c'est A, donc insuffisance surrénale aiguë. المرحله الثانيه, quels sont les signes qui vous ont conduit à poser ce diagnostic? ما هي الاعراض؟ وكنت نقولها لكم déjà من قبل, متفاهمين؟ كنت نقولها لكم déjà من قبل في ال contexte. Voilà, j'ai dit les réponses, pardon, j'ai dit diagnostic, la pâleur cutanéo-muqueuse, ou bien l'hypotension artérielle, ou bien les douleurs abdominales, ou bien TSH à 0,42 micro unité, en fait, on m'a donné comme micro par millilitre, normalement unité internationale, voilà. Kaliémie à 5,3 milli-équivalents par litre. Alors, اللي يعرف, donc عرفنا حنايا بلي راهي au sein du service pneumophtisio, متفاهمين؟ La tuberculose, donc la localisation extra pulmonaire, c'est la tuberculose, متفاهمين؟ في la surrénale. آه. Donc كيفاش صرات؟ راح تلوكاليزا في les surrénales, les deux surrénales ديالها. واش يصرى لهم؟ قلت لنا inflammation, granulome, وبعد en fait nécrose, OK, nécrose caséeuse, ومن بعد يصرى inflammation, fibrose, ومن بعد تصرى les calcifications, atrophie des deux glandes surrénales. يدير في بالكم بلي يتقاسوا في زوج, OK, ما بين الزوج, parce que هنايا c'est par voie hématogène, les macrophages انتشروا وراحوا malheureusement راحوا في les surrénales. Quels sont, ما هي les signes او الاعراض او الاشارات التي ادت بنا الى تشخيص هذا التشخيص هو insuffisance surrénale aiguë? Alors, est-ce que la pâleur cutanéo-muqueuse? حنا كون نروحو نشوفوا بلي l'insuffisance surrénale aiguë ولا نسميوها la maladie de Parki, en fait la maladie d'Addison, نسبة إلى ال كيف نقول الطبيب هو c'est un médecin, متفاهمين؟ اديسون، ماشي اسمه توماس اديسون، ماشي توماس اديسون. توماس اديسون المخترع، توماس اديسون بال A، OK. Donc c'est un médecin، OK، اللي دار هاد اللي كيف نقول سميت على اسمه او باسمه، سميت ب la maladie d'Addison، voilà. Bon, pâleur cutanéo-muqueuse, bon, c'est pas un signe spécifique de la maladie d'Addison ou bien de l'insuffisance surrénale aiguë, ok, ou bien l'insuffisance surrénale primaire, voilà. Quand on dit primaire, معناتها الغدة هي اللي مصابة. Hypotension artérielle, et j'ai dit pourquoi. Parce que ديما ديروا في بالكم باللي la tension خاصة هي كاين بزاف les mécanismes، بصح parmi les mécanismes عندنا le système rénine angiotensine aldostérone، OK. Le système rénine angiotensine aldostérone، donc كي ما يعودش كاين l'aldostérone الذي يؤدي الى امتصاص الصوديوم و كيف نقولوا والذي كذلك يؤدي الى التخلص من البوتاسيوم والتخلص من شوارد ال H+ وكل البروتونات، OK، des protons. واش يصرى؟ يصرى العكس. Donc ما عندناش l'aldostérone، كي يعود ما عندكمش حكماء l'aldostérone، donc البوتاسيوم راح يرتفع والصوديوم قاعدين نبيرديوه، OK. ما عندوش هذاك العامل الذي يؤدي الى تفعيل هذيك la pompe Na+ K+ ATPasique، OK. Donc يولي perdu، voilà. Donc واش تصرى؟ تصرى hypotension artérielle، OK، parce que hyponatrémie. هاو قال لكم، شفتوا كيفاش؟ Voilà، parce que الصوديوم، خي قلت لكم الصوديوم هو مع يزيد لنا la volémie، parce que quand on dit sodium, on dit H2O، et qui dit Na plus H2O, hypervolémie، ok، augmentation de la volémie، donc hypertension، voilà. Les douleurs abdominales، oui، ok. علاش في رايكم les douleurs abdominales؟ علاش؟ Voilà، les douleurs abdominales، voilà، un pli cutané de déshydratation et des douleurs abdominales. هنا les douleurs abdominales beaucoup plus، donc surtout la tuberculose، ok. La calcification هذيك ديروا في بالكم بلي la calcification، donc هذاك الثقل، OK، كاين شويه ثقل، OK، مع la déshydratation. Et donc مع الاخر، donc نحل لكم ال cas clinique وندير لكم les justifications اللي هما ممتازين. يعني نحاول كيفاش نبسط لكم les justifications et من بعد نديرها لكم علميه بحته. Très bien. Qu'est-ce qu'on a dit؟ Voilà. Pâleur cutanéo-muqueuse، non. La pâleur cutanéo-muqueuse، نقدروا نلقاو في l'anémie. Donc c'est pas un signe spécifique de notre diagnostic qui est l'insuffisance surrénale aiguë، hein, quand même. Voilà. Pâleur cutanéo-muqueuse نلقاوه في l'anémie، نلقاو par exemple في les vomissements، نلقاو par exemple en fait l'intoxication alimentaire، نلقاوه partout، نلقاوه في التعب، يعني ماشي حاجه خاصه ب l'insuffisance surrénale aiguë. Hypotension artérielle، yes، ok. Des douleurs abdominales، oui. TSH 0,42 اللي شفناه هنايا، 0,40 unité internationale par litre، I don't think so، parce que j'ai dit que ما عنده حتى علاقه. هنا زادوها لكم برك، اللي اسمها entre parenthèses اللي كوشا في la première question thyrotoxicose aiguë راح à 100% راح يكوشي TSH، متفاهمين؟ Donc ça، c'est rien à voir avec notre diagnostic. Voilà، donc 0,42، c'est tout à fait normal. Kaliémie à 5,3 milliéquivalents par litre، oui. Les médecins، en fait، الحكماء اللي يعرفوا la physiologie، متفاهمين، ولا le rôle ديال l'aldostérone، donc quand on dit en fait la glande surrénale، donc رايحين يكتشفوا العلاقة، et j'ai dit pourquoi. Donc l'hypotension artérielle par quel؟ Donc c'est l'aldostérone، le système rénine-angiotensine aldostérone ما كانش، بمعنى l'aldostérone ما كانش. لانه علاش ما كانش l'aldostérone؟ J'ai dit parce que l'atrophie، quand on dit atrophie، العضو الضامر لا يعمل، او هنا غده ضامره لا تعمل. Donc لا تعمل، quand on dit لا تعمل، معناتها l'aldostérone ما كانش، cortisol ما كانش، et même les androgènes ما كانش، يعني les trois، surtout la corticosurrénale qui est touchée. Donc هاد les trois hormones fonctionnelles très importantes pour l'organisme ما كانش. ممتاز. نروحوا maintenant la kaliémie. La kaliémie، oui، قلت لكم كيفاش الصوديوم donc قاعد يخرج، كاينه hypotension artérielle، parce que j'ai dit Na plus H2O، volémie، hypervolémie، tension، donc hypotension. Donc محينا الدور ديال l'aldostérone، donc hypotension artérielle. La kaliémie، c'est par inverse. Donc on va inverser la fonction. Normalement يدخل Na plus يخرج البوتاسيوم، ولا العكس، ولا يخلي البوتاسيوم في الجسم وقاعد يخرج في الصوديوم، وبالتالي كاينه kaliémie à 5,3 milliéquivalents. Donc parmi les signes spécifiques de la maladie d'Addison، on trouve une hyperkaliémie. متفاهمين؟ Très bien. Et voilà, شوفوا le corrigé, c'est B, C et E. متفاهمين؟ J'espère que j'étais clair. نروحوا la troisième question. Quel bilan demandez-vous en urgence pour confirmer votre diagnostic؟ ما هو التحليل الذي تقومون به بسرعه؟ لازم في les urgences لازم التصرف سريع، متفاهمين؟ Parce que c'est على بالكم بلي l'insuffisance surrénale, c'est une urgence. L'insuffisance surrénale, c'est une urgence. علاش؟ نعطيكم مثال، شفتوا par exemple هذوك اللي يطولوا ياكلوا les corticoïdes زعما باش يسمانوا، ياكلوه في سمانه، متفاهمين؟ Et malheureusement كاين des filles يروحوا ياكلوه باش يخشانوا، en fait تقول لك نسمان، alors que non. راكم en fait كي شغل تخيلوا قاعدين ياكلوا في le cortisol. Donc هذاك ال cortisol en fait synthétique, donc رايح يخلي الغده الكظريه تضمر، OK، بطريقه غير مباشره يخليها تضمر، ومن بعد يتك lever هذاك يحبس. هذوك العباد يحبسوا فجاه، كاين بنات يحبسوا هذاك ال cortisol parce que la corticothérapie لازم تكون en paliers، تفاهمين؟ حتى كي نمدوها les patients نحبسوها لهم en paliers, c'est-à-dire بالعقيله، OK، نحبسوا بشويه بشويه حتى يحبسوها خلاص. Jamais نحبسوها. هما واش ياكلوا؟ يروحوا ياكلوها une semaine, toute la semaine ياكلوها une certaine dose، تقول لك راني تنفخت، راني خشنت، alors que c'est la rétention hydrosodée، متفاهمين؟ Voilà, كي تنحي تحبس la corticothérapie، هذيك la surrénale donc ضمرت في la semaine, donc ولات غده حساسه جدا، حبست، السلام عليكم، حبست الخدمه ديالها. Donc l'insuffisance rénale واش معناتها؟ Hypotension, hypoglycémie, donc c'est-à-dire les rôles اللي كان يديرهم l'aldostérone, cortisol, les androgènes et surtout cortisol et aldostérone, bye bye. Voilà. Quels sont les bilans, en fait, quel bilan؟ شوفوا واش قال لكم، قال لكم un seul bilan، متفاهمين؟ Donc ما قالكمش الجمع. Demandez-vous en urgence pour confirmer votre diagnostic. Est-ce que ديروا test au Synacthène ولا est-ce que ديروا cortisol plasmatique؟ Est-ce que ديروا la CTH plasmatique؟ Est-ce que, donc je vais vous détailler les choses, IDR à la tuberculine؟ Est-ce que FT4 plasmatique؟ Bon, ديروا في بالكم الحكماء، test au Synacthène, c'est un test، من بعد نحكي لكم عليه. Test au Synacthène, Synacthène, c'est un cortisol synthétique، متفاهمين؟ هنايا هاد le test نديروه في الراحه، OK، نديروه هنايا علاش؟ باش نعرفوا l'origine ou bien pour identifier est-ce que هاد l'insuffisance surrénale راهو primaire ولا secondaire, est-ce que الغده الكظريه هي اللي مضروره ولا الغده النخاميه ماهيش تفرز لي في la CT في voilà, c'est la CTH, OK. Très bien. Donc test au Synacthène نديروه في الراحه، OK، فيه voilà يجي عنده 12 ساعه باللي ما كلاش، ومن بعد en fait نقيسوا له الساع قداش عنده ال cortisol plasmatique في الدم ديالو، نحيلو ونشوف، ومن بعد يتك نمدوا له. Donc بعد نحكي لكم عليه. Donc en fait 30, après 30 minutes، ومن بعد يقول لك كاين 45، يعني كل مره نقيسو شحال. Donc نديروه ماهوش en urgence. Donc نحيو ال test au Synacthène، نروحوا لل B, cortisol plasmatique. كي شغل نقول لكم par exemple نروحو نقيسو له la glycémie, la même chose، نحيو له من الوريد و voilà, cortisol plasmatique باش نشوف كميه ال cortisol plasmatique ديالها. 100% حنلقاوها ناقصه. علاش؟ Parce qu'elle présente une insuffisance surrénale aiguë. La CTH plasmatique، بما انه عطاني المعطيات الحكماء، عطاني بلي راهي عندها calcification, c'est à 100% c'est périphérique. Donc la CTH plasmatique رايحين نلقاوه en fait نلقاوه طالع، متفاهمين؟ سما c'est rien à voir، ما عنده حتى معنى la CTH. انا مانيش je vais pas cibler la CTH parce que la CTH est normale، الغده النخاميه ديالها راهي tout à fait normale. رايحين نسيبليو ال cortisol qui est sécrété par les glandes surrénales et qui sont, ok, qui sont lésés, qui sont atrophiés. Voilà. IDR à la tuberculine, c'est pas un test d'urgence, متفاهمين؟ L'IDR, intradermoréaction à la tuberculine، هذيك اللي نديروها en fait intra, en fait, comment dirais-je, باش نشوفوا هذيك l'induration، متفاهمين؟ باش نشوفوا est-ce que il est en fait عنده la tuberculose ولا لا. FT4 plasmatique ما عنده حتى معنى، متفاهمين؟ Parce que رايحين نلقاوه normal. Très bien. Voilà, نروحوا نشوفوا. Voilà, شفتوا 3 CB, voilà, c'est le cortisol plasmatique. قلت لكم علاش، متفاهمين؟ وهو قال لكم quel bilan. شوفوا ركزوا مليح مع les S. Donc bilan, un seul bilan. Est-ce que test au Synacthène؟ قلت لكم ال Synacthène نديروه في الراحه وهما مستراحين، وباش نشوفوا est-ce que périphérique ولا secondaire, périphérique ولا يعني central, entre parenthèses, يعني est-ce que les surrénales qui sont atteintes. هاد les glandes ولا périphérique. ال cortisol donc c'est le cortisol. نروحو donc لل quatrième. Quelle est votre conduite thérapeutique immédiate? واش ديروا لها immédiatement? واش رايحين تعالجوها immédiatement? C'est-à-dire رايحين اولا قلنا جاتنا asthénique، جاتنا la tension ديالها هابطه خلاص 80 50 من 80 50، متفاهمين، millimètre de mercure. Voilà, OK. نشوفوا اللي يعطيوهم لنا. Voilà, quatrième وشنو؟ Quelle est votre conduite thérapeutique immédiate? Voilà. Réhydratation avec sérum salé isotonique salé, ركزوا لي على salé, et sérum glucosé isotonique en alternance. تقولوا لي الحكيمه علاه درناه salé وعلاه درناه glucosé؟ Donc اللي تبع معايا من الاول راح تفهموا علاش. في رايكم؟ Sérum salé parce qu'elle présente une hyponatrémie. لا، نعم ولا لا؟ عندها hyponatrémie ولا لا؟ Voilà, 132. J'ai dit que من 135 parce que c'est tout à fait normal. قلت لكم باللي l'aldostérone ما كانش، الصوديوم ماهوش قاعد يمتص، OK، بمعنى ال volémie, même l'H2O اللي تبع الصوديوم ماهوش ما كانش، donc la volémie مش قاعده تزيد، donc عندها hypotension. هاد l'hypotension بيولوجيا راهي 132, il y a une hyponatrémie. ولينا عطينا لها un sérum, voilà, un sérum salé isotonique, SSI, OK, sérum glucosé isotonique en alternance, بالتناوب، OK، بالعقيله، OK، ما نديرولاش donc بالتناوب. علاش تقولوا لي الحكيمه sérum glucosé؟ علاش؟ Parce qu'elle présente une hypoglycémie en fait, يعني comment dirais-je, une hypoglycémie légère, OK, parce que قلنا كيف نقول الكورتيزول كذلك، لان الغده الكظريه راهي calcifiée, donc atrophique، وبالتالي لا تفرز الكورتيزول المسؤول, c'est une hormone hyperglycémiante. Et voilà. تقولوا لي علاه مديناه؟ راني قلت لكم علاه مديناه لها. Voilà. Charge potassique, non. بما انه تعرفوا الارقام، la valeur normale c'est 3,5 à 5, la kaliémie 3,5 à 5. Voilà, donc راهي بالعكس راهي عندها hyperkaliémie اللي ماهيش مليحه، متفاهمين؟ OK. هذه l'hyperkaliémie اللي تقدر même هي l'hyperkaliémie يقدر دير des douleurs abdominales, OK. L'hyperkaliémie يدير des douleurs abdominales. Donc la kaliémie هذه هو واش قال لكم؟ قال لكم واش رايكم نديروا له، الحكماء، واش رايكم نديروا له une charge potassique، يعني نزيدوا لها البوتاسيوم؟ Non. اللي entre parenthèses اللي فيها يكفيها، donc هي راهي déjà راهي en excès, alors que تزيدوا لها la charge potassique. Donc je vais éliminer cette réponse. نروحوا la C. Hydrocortisone par voie parentérale. Oui, hydrocortisone par voie parentérale pour essayer de remplacer هذاك الكورتيزول الناقص. Oui, hydrocortisone par voie parentérale, يعني d'urgence. خلي بالكم بلي la voie parentérale, c'est la voie d'urgence. متفاهمين؟ Antithyroïdien de synthèse, non, parce qu'elle ne présente pas une thyrotoxicose ou bien une hyperthyroïdie. متفاهمين؟ Très bien. Donc نحيوها. انا قلت لكم هذه antithyroïdien معناتها اللي cocha من الاول thyrotoxicose, donc طفرت فيه. لازم تكونوا اذكياء. Attendre les résultats du bilan biologique pour commencer le traitement. كيف هي جاتكم في حالة ربي سبحانه، يعني la tension هابطه، في حالة ربي، عيانه، je sais pas، فهمتوني؟ وانتم ما تمدولهاش، لازم ماشي تستناو ال bilan. Attendre les résultats du bilan اللي حكينا عليه، ال cortisol plasmatique, non. Donc خاصه لازم ترجع للذكاء الطبيب، OK، لازم مباشره يتصرى، donc يدير هذوك les réflexes. Voilà. نروحو نشوفوا 4, c'est A C. وش هي A et C? Voilà, réhydratation avec sérum salé، وقلت لكم علاه، hyponatrémie. Sérum glucosé, et j'ai dit pourquoi, parce qu'elle présente une hypoglycémie. Charge potassique, jamais. Hydrocortisone par voie parentérale, oui, pour essayer de en fait de diminuer هذيك l'insuffisance surrénale aiguë. Très bien, on continue الحكماء. La question l'avant-dernière, c'est parmi les diagnostics étiologiques, السببية, voilà, voilà, lequel est le plus probable chez notre patiente? قال لكم ما بين هاد، comment dirais-je، التشخيصات يعني السببيه، من بين هذه ما هو المرض الذي ادى الى هاد l'insuffisance surrénale? OK، ما هو المرض الذي ادى الى الفشل، voilà، الفشل الكظري؟ فاهمين؟ Pardon. Bon, lequel est le plus probable chez notre patiente? Est-ce que la maladie de Basedow, donc quand on dit maladie de Basedow, la vidéo, j'ai déjà fait la vidéo très claire ou très facile en même temps. Maladie de Basedow, c'est Graves disease ou la thyrotoxicose hyperthyroïdie. Donc, c'est rien à voir parce que شفنا TSH تاعها c'est normal. Normalement, يكون diminué في la thyrotoxicose mais la maladie de Basedow. نقطة. Bon, B, la tuberculose surrénale. Oui, parce que قلنا les calcifications. قبل ما نروح لكم la tuberculose surrénale qui est notre diagnostic étiologique chez notre patiente. Donc, adénocarcinome intestinal occlusif, قلنا في l'aspect ما كانش les signes, donc les niveaux hydroaériques, donc ils ne sont pas mentionnés. Ok, le terme niveau hydroaérique comme الباقي normal. Rétraction corticale, ديروا في بالكم الحكماء بلي la rétraction corticale, j'ai mis donc هذه la rétraction corticale qui est une maladie auto-immune. متفاهمين؟ Donc حنايا تاعنا ماشي auto-immune parce que c'est une infirmière, ok, elle est en contact avec des patients qui sont atteints donc de la tuberculose, ok. Donc la rétraction corticale, c'est une maladie auto-immune avec des auto-anticorps anti-surrénales, parfois associés à d'autres maladies auto-immunes. تلقاو بلي عنده thyroïdite de Hashimoto, تلقاو عنده anémie de Biermer, متفاهمين؟ هو يقول لك la tuberculose, autrefois la cause principale, est de plus en plus rare en France, c'est-à-dire بصح ديروا في بالكم c'est ça. C'est surtout la rétraction corticale راهي auto-immune. Donc je vais éliminer la rétraction corticale. Prise de corticoïdes au long cours, non. علاش؟ Parce que في le contexte ديالنا ما قالكش راهي كانت تاكل في des corticoïdes. قال لك راهي كانت infirmière. Le personnel de santé, généralement, c'est les maladies contagieuses. Parmi هاد les propositions A, B, C, D, E, quelle est la pathologie en fait ou bien la maladie la plus contagieuse? C'est la tuberculose. وهنايا la tuberculose surrénale. فهمتوني علاه coché? Donc je vais faire, voilà, 5CB, la tuberculose surrénale. نروحوا la dernière question pour terminer. J'espère, voilà. نشوف شحال بقينا. Voilà, on va terminer. Alors, quels sont les signes qui permettent d'évoquer ce diagnostic étiologique? ما هي الأعراض التي كيف نقول تسمح لنا أنه نقول هذا le diagnostic اللي هي شفناه من قبل la tuberculose surrénale? Donc السؤال اللي بعده راهو متعلق ب le 5. Hyperpigmentation cutanéo-muqueuse. Voilà. Oh. Allez, voilà, c'est ça. Quels sont les signes qui permettent d'évoquer ce diagnostic étiologique? متفاهمين؟ Bon, diagnostic étiologique معناتها tuberculose surrénale, et quand on dit tuberculose surrénale, insuffisance surrénale aiguë, et quand on dit insuffisance surrénale aiguë, معناتها la maladie d'Addison. Et voilà, très bien. Bon, hyperpigmentation cutanéo-muqueuse. خلي بالكم ما بين les signes. Voilà, je vais vous montrer les signes de la maladie d'Addison. Voilà. ما بين les signes, c'est l'hyperpigmentation. Je vais vous montrer, je sais pas, est-ce que malheureusement, j'ai pas mis. Voilà. Donc, hyperpigmentation cutanéo-muqueuse. تلقاو بلي عندهم, voilà, شوفوا la couleur, c'est pas normal. تلقاو بلي, ok, j'ai pas mis l'image, معليش. L'essentiel est اللي هو John Kennedy, le président américain, كان مريض بهاد la maladie d'Addison parce que شوفوا vraiment la couleur تاع la peau ديالو, vraiment elle est accélérée ولا en fait جاي سمر بزاف. Ok, voilà, c'est ça. رايحه نختم لكم بهذا le plancher, ok? Donc نختم لكم اللي تهزوه، هذا هو اللي تهزوه باش تعرفوا la maladie d'Addison. Ok, voilà. Donc, pigmentation cutanée brunâtre, plis de flexion, intérieur des mains, les muqueuses, et quand on dit les muqueuses, la gencive et tout. Voilà, très bien. Bon, quels sont les signes qui permettent d'évoquer ce diagnostic étiologique? Hyperpigmentation cutanéo-muqueuse. Et voilà, parmi les signes de la maladie d'Addison. IDR à la tuberculine positive, oui, les signes qui permettent d'évoquer ce diagnostic. Donc, l'hyperpigmentation, c'est la maladie d'Addison, c'est l'insuffisance surrénale. IDR à la tuberculine positive, يعني يعطيني هنايا الأصل, l'origine اللي هو la tuberculose. Voilà, la tuberculose surrénale. نروحوا la dernière. ACTH plasmatique bas, j'ai dit non. ما عنده حتى معنى l'ACTH هذه قلنا ماهوش الغده النخاميه اللي مقيوسه parce que l'ACTH est sécrétée par quelle glande? Par la glande pituitaire ou bien la glande hypophysaire, l'hypophyse. Donc c'est rien à voir. ما نلقاوهش bas نلقاوه normal بالعكس نلقاوه زايد parce que ما عندناش le feedback négatif تاع les تاع الكورتيزول وتاع l'aldostérone متفاهمين. Les anticorps antirécepteurs de la TSH positif هنايا non, non et non متفاهمين. قلنا هذا اللي راح كوشنا تاع en fait la maladie de Basedow, oui متفاهمين. Très bien. Qu'est-ce qu'on a aussi? Très très bien. هنايا وهنا en fait هنا TSH positif beaucoup plus يعود ما ياثرش على الغده الدرقيه. Donc c'est rien à voir. قلنا الغده الدرقيه تاعها c'est tout à fait normal. Des calcifications sus-rénales, oui et oui et oui. Donc calcification iliaire, c'est l'origine de la donc tuberculeuse et A, c'est parmi les signes de la maladie d'Addison. Donc, c'est A, B, E, hyperpigmentation iliaire à la tuberculine positive et calcification bien surrénale. Voilà. Bon, pour terminer, je vais vous montrer donc le cours. Ok. La tuberculose des glandes surrénales. La tuberculose des glandes surrénales est une localisation extra-thoracique en dehors de la cage thoracique, rénale pulmonaire, ou les localisations secondaires, كيما مثلا en fait, des ganglions, tuberculose ganglionnaire, كاين la tuberculose, كاين au niveau des en fait digestive, ok, des localisations digestives, et كاينه كذلك surrénale. De la maladie tuberculeuse. C'était autrefois la première cause, شوفوا معايا, d'insuffisance surrénalienne lente ou chronique dite maladie d'Addison. Voilà. قال لك بكري كان السبب الرئيسي لل maladie d'Addison, c'était la tuberculose surrénale. Voilà. La pathogénie, يقول لك باللي donc à partir d'une contamination pulmonaire. متفاهمين وهاد l'infirmière راهي en contact, très bien. Voilà. كاينه حاجه اخرى يصرى donc un second temps des calcifications. Les calcifications, voilà. شفتوا كيفاش وين جايين. Voilà, هنا les reins. بصح هنايا c'est les calcifications des surrénales et j'ai mis calcification surrénalienne post-TBC, post-tuberculose. Bon, هنا la maladie d'Addison, insuffisance surrénale lente, périphérique par atteinte de la cortico-surrénale. نسميوه atteinte périphérique. Et quand on dit périphérique, parce que les glandes جايين في المحيط. OK, ماهيش رئيسية الغدة النخامية المركزية. Le traitement principal est un traitement substitutif en glucocorticoïdes. علاش des glucocorticoïdes عليها في la réponse واش قلنا؟ قلنا نمدوا له hydrocortisone par voie parentérale. هذا هو le traitement ديالو généralement pour essayer de remplacer le cortisol de la patiente par donc le cortisol synthétique. Voilà. Voilà qui doit être poursuivi à vie. شفتوا كيفاش؟ À vie, forever. Voilà. Le traitement antituberculeux يقول لك كذلك susceptible باش كش ما يبقى foyer ولا كش ما تبقى منطقه يعني مقيوسه بهذوك les bactéries راهي encore active نقدروا نقضيو على هذوك les bactéries. La maladie d'Addison, donc خلصنا من la tuberculose surrénale نروحوا maintenant la maladie d'Addison. هذا هو le docteur Thomas Addison ب le A ماهوش Thomas Edison المخترع المصباح. OK, ça c'est voilà, donc c'est Thomas Addison. والاخر c'est Thomas Edison. Edison هذا Addison, OK. عندنا هنايا donc bon هنايا اللي يعرفوا les donc l'écrivaine الكاتبه Jane Austen عندها كتابات كبيره كبيره بزاف بزاف توفات عليها درت لكم في le cours توفات ب l'insuffisance surrénale. متفاهمين كانت يعني سابقه لعصرها كانت كاتبه كتبت قداش روايه وكانت مشهوره جدا. Donc كذلك باش تشفاو هزوه شوفوا كيفاش تشفاو la maladie d'Addison. شخصيا انا نشفى عليها بلا John Kennedy. شوفوا même l'hyperpigmentation ديالو voilà brunâtre, une hyperpigmentation brunâtre cutanéo-muqueuse كان مريض ب l'insuffisance surrénale. Voilà. Voilà, هزوا لي le plancher هذا, la définition de l'insuffisance surrénalienne primaire. Quand on dit primaire, c'est la maladie d'Addison. Quand on dit primaire, c'est une insuffisance qui est périphérique, touche les deux glandes surrénales, ok, provoquée par une lésion des deux surrénales d'origine auto-immune 70%, infectieuse tuberculose dans ce cas-là. Surtout, حنايا رانا une zone d'endémie tumorale ولا congénitale. La clinique, les troubles digestifs, تكون عندها anorexie, فقدان للشهيه, des douleurs abdominales, شفتوا عندها des douleurs abdominales, des vomissements, oui, asthénie, قلنا جات عيانه, hypotension عندها 8 5, des vertiges et des palpitations. ما عندهاش les palpitations هي اسمها الخفقان, OK. لقينا بلي même la fréquence cardiaque تاعها كان normale. Goût prononcé pour le sel. علاش؟ Par exemple تعطيو له حاجه مرقه, en fait مرق يعني حتى يكون مسوس يقول لك oh, فهمتوني؟ Parce que ما عندهمش الصوديوم, donc حاجه ما فيهاش الملح يقول لك راهي مالحه. Voilà, c'est ça, le goût prononcé pour le sel. Pigmentation cutanée brunâtre, plis de flexion, voilà, j'ai mis ça. علاش؟ يقول لك homologie de structure entre l'ACTH et la MSH, OK. كي يعود l'ACTH donc en excès, يقول لك يزيد ياثر على افراز ال MSH اللي هو تاع الميلانين, voilà. Bon, le diagnostic biologique, signe d'orientation, voilà, شوفوا معايا مليح, hyponatrémie, hypochlorémie. لقينا عندها hyponatrémie ولا لا؟ Yes. Hyperkaliémie, yes, لقينا عندها hyperkaliémie, acidose métabolique, peut-être même les douleurs, hein, les douleurs abdominales, donc peuvent traduire, voilà, l'acidose métabolique. Hypoglycémie, لقينا ولا ما لقيناش؟ Oui, augmentation de la sensibilité à l'insuline, OK. Voilà, hémoconcentration, hématocrite élevée. L'hématocrite قلت لكم من 37 الى 46% l'hématocrite, voilà, c'est l'hémoconcentration, hyperazotémie, voilà. يعود ما كانش élimination, j'ai mis même ça, OK. انا voilà, ما تعودش هناك élimination. Voilà, très bien. C'est ça, Addison's disease. قلنا hyperpigmentation, voilà. هنا زعما يقول لكم باللي adrenal glands not produce sufficient steroid hormones, مش قاعدين يفرزوا في les hormones, voilà, les hormones de la surrénale. Mélanodermie, سميوها mélano, c'est par rapport à la mélanine, dermie de la maladie d'Addison. Et voilà. وما كاينين حتى des images اللي يبينوا لنا des taches هكذا, des taches brunâtres, متفاهمين؟ Et voilà. هنا this is symptoms, ok, les symptômes de la maladie d'Addison, ok. هنا fatigue and lethargy, معناتها انسان ديما asthénique, يولي يتقلق بالخف, متفاهمين؟ OK. Qu'est-ce qu'on a aussi? Qu'est-ce qu'on a aussi? يولي يتقلق بالخف, OK. هنا يفقد الوزن ديالو. علاش خي؟ شفتو علاش؟ Parce que ما كانش هذيك راهو يفقد في الصوديوم surtout par déshydratation, OK. Muscle weakness, يعود asthénique, voilà. La maladie d'Addison, la même chose. هنا قلنا باللي voilà, autrefois c'était la tuberculose et malheureusement حنايا on est encore une zone d'endémie de la tuberculose, donc اسمها la surrénale نقدروا نخمو فيها, متفاهمين؟ Et voilà. Hey, le dosage du cortisol sanguin est bas, mais la variation spontanée, voilà. هنايا علاه درنا le cortisol؟ قال لكم ما هو en urgence واش نقيسو الكورتيزول وقلت لكم باللي le test, voilà, je vais vous montrer le test de stimulation à l'ACTH. Donc l'ACTH هو Synacthène, OK. L'ACTH هو Synacthène synthétique. واش يديروا؟ C'est un test médical utilisé afin d'évaluer, et l'évaluation ما نقدروش نديروها en urgence. فهمتوني علاش عطيت لكم هذا التعريف ديالو؟ Donc le fonctionnement des glandes surrénales, il est employé spécifiquement pour diagnostiquer ou exclure une insuffisance surrénalienne, متفاهمين؟ Et voilà l'interprétation ديالو. يقول لك voilà, bon, je vais vous lire هذه باش تفهموا برك, OK, ونخلص. Chez les individus en bonne santé, اللي ما عندوش insuffisance surrénale, le niveau de cortisol de base à T0 est supérieur à 30 nanogrammes par décilitre. متفاهمين؟ Bon, رايح donc هو اصلا عنده في الدم ديالو الكورتيزول, كي نزيد له انا l'ACTH, رايح l'ACTH اللي هو Synacthène الصناعي, OK, يروح ياثر les glandes surrénales راهم صحاح, يزيد يطلق لنا الكورتيزول. Donc ça, c'est normal, alors que الانسان les surrénales ديالو ما يديروش, اضرب اضرب اضرب, تضرب له l'ACTH حتى تشبع, ما كان والو, parce que اصلا les glandes surrénales ماهمش ما راهم atrophiées, راهم fibrosées, ماهمش قاعدين اصلا عندهم القدره على صناعه الكورتيزول. صلى الله عليه وسلم. Est-ce que vous avez des questions, الحكماء, pour terminer? Alors, est-ce que vous avez des questions? Yes or no? J'ai détaillé le maximum, ok. حكيت لكم على l'insuffisance surrénale aiguë, حكيت لكم على la maladie d'Addison, حكيت لكم على la tuberculose surrénale. Donc, j'espère que j'étais claire, j'espère que j'ai répondu à ce cas clinique clairement, avec plus de détails, avec plus de justifications aussi que des explications. Alors, est-ce que vous avez des questions? Yes or no en fait, pour arrêter la vidéo en direct, Inch'Allah. Est-ce que vous avez des questions? هيا الحكماء، هيا الحكماء، هل لديكم أسئلة؟ نعم أم لا؟ هل لديكم أسئلة؟ نعم أم لا؟ هل لديكم أسئلة؟ نعم أم لا؟ ما عندكم. J'espère que j'étais claire. طلبتوا مني أني نديرها, ok, et j'ai en fait voilà, j'ai fait le maximum, ok. Alors, est-ce que vous avez des questions? Alors donc, je vais arrêter la vidéo. J'espère que j'étais claire. Inch'Allah ta'ala. وصلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. دمتم في أمان الله تعالى ورعايته وحفظه. سلام.